Достар, быйыл Курсак театры үҙенең 90 йыллыгын билдәләй. Һәм ошо уңайдан республикабыҙҙың милли музейында иң сағыу спектакльдәр курсактарының күргәҙмә асылды. Әйҙәгеҙ танышып үтәйек. Бында Курсак театры сәхнәһендә ҡулланылған 300-гә яҡын курсактар экспозицияһы менән танышырға була. Күргәҙмәлә Курсак театры эшләй башланғандан алып, 10-ға премьералар спектакльдәрҙә уйнаған экспонаттар да бар. Экспозицияның беренсе стендында театрға нигеҙ һалған Мария Илгашинаның Петрушка курсактары күрһәтелгән. Уларҙың яшы 100-гә етә ти белгестәр. Шулай режиссер Владимир Штейн ҡуйған божественная комедия һәм Сыңғыҙ Айтматовтың Ак пароход спектакльдәренең курсактар коллекцияһы бик ҡәҙерле ҡомартҡы булып һаҡланған. Был спектакльдәр бөтә донъя буйлап уңыш ҡаҙанып, театр коллективына ҙур еңеүҙәр алып килгән. Ә быйылғы ижад миҙгелендә театрда барған 60 спектакльдә 600-ҙән ашыу курсак ҡулланыла икән. Әйткәндәй, дуҫтар, әлеге ваҡытта Курсак театры реконструкцияға ябылған. Спектакльдәр Башҡорт дәүләт опера театрының бәләкәй залында һәм балалар филармонияһында үтә. Был күргәҙмәне ҡарап, Курсак театрының спектакльдәренә барғығыҙ килгәндер әле. Шуға күрә спектакльдәргә һәм әлбиттә күргәҙмәгә рәхим итегеҙ. Наҙгөл Сәлихова, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.